хакас литературадаңар кӧзідіглерні тимнепчетсебіс, піске хаҷан даа удур парча, чахсы полыс пирче филология наукаларының кандидаты Нина Семёновна Майнагашева. Ол Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтты 1994 чылда тоозып, анаң сығара ХакНИИЯЛИ-да тоғын парча. Хакас литературазынаңар істезіглер апарча. Тоң хакас аалда, Улуғ Арбатта тӧреен-ӧскен кізі пос тілін тирең пілче. Анзы істезігліг тоғызында тың кирек полча. Хакас литературазын піс школада ӱгренчеткенде, піс уғаа хынҷаңмыс Александр Михайлович Топановтың «Алаахтырған Хархлоо» ойынның кизегін школада ӱгренчетсе, рольлар хоостыра хығырып, я, аннаңар ол туста сағынмаам мин, хаҷан даа Александр Михайлович Топановтың чуртас чолын істезербін тіп, я. Аннаңар ол «Алаахтырған Хархлоо» ойынның пірее кизектерін піс кӧрбин чоохтирға пілҷеңміс, я. Хай пірее кӱлкістіг чоохтары пістің піди олғаннар аразында мындағ анекдот чіли чӧрҷең, я. Аннаңар піс, мин сағынчам, пістің хакас литературазына хынысты паза пілісті школадағы ӱгретчібіс Николай Васильевич Тинников пісті ӱгреткен полар, мин сағынчам. Пос чонның культуразына, литературазына кічігдең хыныс тӧреен сылтаанда, ол анаң палғалыстығ науканың 23-ҷі чылы ідӧк хынып айғас парча. Пӱӱнгі кӧзідігде ол сағамғы істезігліг тоғызынаң піснең ӱлесче. Фонд фундаментальных исследований. Олар ідӧк пу істезігліг тоғыстарға гранттар пирчелер, я. Минің пу істезігліг тоғысха ӧӧн конкурс ол, я, ӧӧн марығда араласхам мин 16 чылда. Мағаа 2 чылға пирілген ахча пу істезігліг тоғысты апарарға. Істезігліг тоғыс минің адалча хакастарның паза шор чонының ибіркі чир-чайаанға кӧрізі хайди фольклорда, литературада паза хоос хоостапчатханында кӧрілчеткені, я. Ол уғаа улуғ тема, аннаңар 2 чылға анзын тоозарын кӧрілбинче, мин сағынчам, я, аннаңар анаң андар ол узарадылар, я, че ахча пирілче 2 чылға, я. Пу грант хоостыра мин ирткен чыл пістің туған шор чонынзар чӧргем экспедициянаң, я, анда 11, 12 кӱн чӧргем мин анда. Шор чирлеріндегі чорыхта иң пастап ниме чапсытханын чарыт пирче. Мағаа поларға киліскен Таштыголда. Анда шор чонның пу общиназының устағҷызынаң тоғазарға киліскен, чоохтасхам, я. Шор чонның пӱӱнгі чуртазынаңар кӧп мағаа піліп аларға кирек полған, я. Кабырза аалда, Парлыгол аалда. Парлыгол аалда мині хайхатхан, анда прай Шулбаевтар чуртапчаттырлар. Аалдағы чон анда пӱӱнгі кӱнде піс пілчебіс, хайди пістің Хакасияда, я, энергия кирегінең, свет кирегінең прай ниме чахсы, я, пар. Оларның пар ааллар, хайда анда свет чоғыл оларның, я. Пілдістіг, ол кічіг ааллар, я. Кічіг ааллар, анда ол кізілер хаҷаннаң анда чуртапчалар, олар анаң парарға хынминчалар, я. Хазнаға оларға мындағ тағлар, суғлар кизіре чуртапчатхан чоннарға, кізілерге свет ит пирерге сидіксінчелер. Паза Чувашка аалда полғам, я, анда ідӧк мындағ шор чонның общиназы пар, я. Кін пар оларның анда, Мыски городтаң ырах нимес. Паза мағаа Междуреченскте поларға киліскен. Чоохтирға кирек, пӱӱнгі кӱнде шор чонның культуразын, литературазын паза фольклорын алза, я, шор пос чонның тілін пілчеткен, пос тілін пілчеткен кізі уғаа асхынах, 7 муң чар полар. Прай олар халғаннар 14 муң. Аннаңар оларның, ідӧк пілчебіс, я, піс, ӱр нимеске читіре оларның хайҷылары полған, я, Танагашев хазых полған. Паза оларның алыптығ нымахтары пазыл парғаннар, я. Любовь Никитовна Арбачакова, ол кибелісчі, хоосчы, паза науканаң айғасчатхан кізі, фольклорист, я, филология наукалары кандидаты. Ол ідӧк хай пірее хайҷыларның маңнаң халған алыптығ нымахтарын пазып аларға паза пічікке сығарыбызарға. Шор чоны піснең хости хаҷаннаң чуртапчатханда, піс оларны пасхалабинчабыс таа полар. Пір чон чіли тудынчабыс. Пістің шор чонның, хакас чонның тіллерібіс пістің уғаа чағын, я. Уғаа чағын, паза мин сағынып алғам, хайди даа пістің арса хаҷан даа піс пір чон пол полғабыс, я. Ідӧк піс пілчебіс, пістің Хакасияда шор чоны кизекте чуртапчатханы пар, я. Хайди олар пістің чир-чайаанға кӧрчеткені, мин сағынчам, андағ кӧрін парарға кирек, я. Піс пір чонбыс па, алай піс ікі пасха чон ма? Че піс пілчебіс, пӱӱнгі кӱнде шор чоны алынҷа чон поларға олар сананчалар, я, аннаңар піс оларның сағызын улуғлирға кирекпіс, я, оларның постарының тіллерін хайраллирында хайдағ-да тоғыстар парча, я, че ачырғасха пӱӱнгі кӱнде пірдее школада шор тілі ӱгренілбинче Шорияда. Пар оларның общиналар, ӧӧнінде олар культураға хайығ айландырчалар, я, сарыннарына, хайдағ-да ӱр ниместең сығара олар постарының кип-азахтарын тік пастабысханнар, я, ӱлӱкӱннер иртірчелер. Че ачырғасха, пӱӱнгі кӱнде чоохтирға кирек, шор тілінең пасчатхан писательлер ідӧк уғаа асхынахтар, я. Мағаа чоохтазарға киліскен Геннадий Костачаковнаң, ол ідӧк филология наукалар кандидаты, кибелісчі, университетте тоғынчатхан кізі, я, ікі тілліг кізі, ол істезіглер, тоғыстар апарча ідӧк. Позының кибелістерін апарча. Любовь Никитовна Арбачакованаң ӱр чоохтасхам ідӧк, я. Паза Любовь Никитовна Арбачакованаң хада хонғаннаң Александр Никитович Арбачаковнаң, ол ідӧк саблығ кізі Шорияда, я. Ол эколог полча. Ол пу хузух ағазын Шорияда хайраллап халарынаң айғасча, андағ кӱрезіг апарча, чоохтирға кирек, я. Аймах пасха сидіксіністерге тоғасча анда. Паза поэтесса, хоосчы ідӧк, мин уғаа хайхатхан оларның асхынах саннығ чонның пір кізіде, пір чайаачы кізіде нинҷе-нинҷе мындағ ус кізі пар полчатханы мағаа хайхатхан, мині хайхатхан, я. Любовь Чулджанованаң ідӧк ӱр чоохтазарға киліскен. Чоохтирға кирек, вот, Геннадий Костачаков, Любовь Арбачакова паза Любовь Чулджанова, олар ідӧк 90 чылларда пос чонын хайраллап халарын хайығ айландырып, олар аймах пасха мындағ журналлар, я, пос иткен мындағ пічіктер сығарып, журналлар, постарының кибелістерін анда сығарғаннар, я. Паза ідӧк олар, мин тіпчем, хайди сірер кибеліс пасчазар, паза хоос хоостапчазар, я. Паза оларның андағ кізілер кӧптір. Хакас хоосчыларының чайаачызын піс прайзы даа чахсы пілчеткен осхаспыс. Че ноға олар іди хоостапчатханы наука саринаң ам на істезілче. Аның хоостыра ідӧк шор чоны ноға іди хоостапча, паза пістің хоосчыларға тӧӧй сарилары пар ба тіп пілерге хынған учёный. Пілдістіг, полған на хоосчы ибіркі чир-чайаанны хоостапчатханы пар, я. Че ибіркі чир-чайаанда аймах пасха омалар пар, піс кӧрчебіс, я, кізі. Ӧӧнінде хайди даа пістің чазылар хоосталчалар, я, хакастарның, уғаа кӧп хоосчыларның хоостарында чазылар пар. Чазыда чуртапчатхан хустар хоосталчалар, я, кӧп. Пілдістіг, фольклорда хустың омазы ол олаңай ла ома нимес, я. Паза мындағ пӧзік тағлар, ах тасхыллар, пістің ах пастығ тасхыллар, хайди даа хоосталчалар. Паза мындағ улуғ суғларыбыс, кӧллерібіс. Мағаа хынығ полған ӧӧнінде чайаачы кізінің кӧңнін піліп аларға, я. Ноға, кӧзімге алза, Любовь Чулджанова ол хоосчылар пірігізіне кірбинчеткен кізі, че ол кибелістер пасча, паза хоостар хоостапча. Позының хоостарын кӧзіткенде анда Шория чирінің мындағ аймах пасха сіліг пулуңнарын ол хоостапча. Ол тіпче, піреерде мин, тіпче, аны сомға суурып алчам, піди тағлар, суғлар, тайғалар же чӧрчетсе, тіпче, я. Мындағ кізі харағын, кізі кӧңнін кӧдірчеткен чирлерні, паза кізіні хайхатчатхан мындағ сіліг чирлерні, тіпче, мин сомға суурып алчам, а ибде киліп, тіпче, мин аны хоос хоостапчам. А мин, тіпчем, ноға андағ нимені идерге кирек? Хаҷан синің сомда пар, я, кӧр одыр аны кӱніңде, я, компьютерде пӱӱнгі кӱнде. Алай чоон сом идіп ал, стенаңа іліп сал, кӧр одыр аны. Ол, тіпче, чох. Анзы, тіпче, ол сом. А пос хоостааны, тіпче, ол сіліг чирлерні, тіпче, хаҷан син кӧр килзең, Анаң городсар килзең, пӱӱнгі кӱнде пілдістіг, я, кӧп кізі пістің чоннар городта чуртапчалар. Хатап тіпче, аны хоостапчатсаң, піди чаҷынға тіпче, алай мында холстха піди салчатсаң тіпче, син хатап ол чирні кӧрчезің тіпче. Пазох тіпче, ол чирлерде полған сағыстар синнең пазох хада полчалар, я. Паза тіпче, синнің кӧңніңде ол омалар хаҷанға даа халчалар тіпче. Паза синнең хада чуртапчалар, я. Анзы мағаа хайхастығ полған, я. Паза ідӧк оларның хоостарын кӧрзе, кӧзімге алза, мин Люба Арбачакованың хоостарын кӧргенде, ну вот, оларның, хоосчыларның аразында мындағ чоох пар, арбачаковский стиль тіпчелер, я. Ол Люба Арбачакованың хоостары, я, аның хоостары піди пастап мин кӧргенде, мин сағынғам, хайдағ-да олған кізі хоостаан хоостарға тӧӧй аның хоостары, я. Ідӧк аның хоостарында кӧрілче шор чонның чуртазын прай піди кӧрерге чарир. Мының алдындағы чіли аның мындағ уғаа чапсых хоос пар, пістің пу нимелер, сиптерні мының алдында, сип чахайахта хайди, аның тӧзін хазып, пістің чон ӱзӧкстіг чылларда, я, анзын хазып чуртааннар, я. Аннаңар Люба Арбачакованың анда хоос пар. Чоохтирға кирек, ол сип хоос, чахайахның портреті дее тирге чарир, я. Мин тіпчем, сурчам Любанаң, а ноға пу чахайах ӧӧнінде мындағ ниме же. А ол тіпче, сип тіпче пістің тайға саринда чуртапчатхан чонның чуртазын ал халған ниме, я. Аннаңар тіпче ол чахайах чонның культуразында мындағ, ағаа улуғ орын пирілчеткен, я. Паза аның мындағ портреттер хоостааны, я. Хайди даа, піс пілчебіс, ноға кізее кирек, кӧзімге алза, мындағ, ну, пістің хоосчыларны кӧзімге алза, Тодыковтың хоостарын алза, ол мындағ хакас ипчілерні хоостаҷаң, я, мындағ пос кип-азағын кискен. Мин сағынчам, мындағ пос кип-азағын кискен кізіні хоостааны прай даа хоосчының хоостарында пар, я. Анзы нимедеңер чоохтапча? Анзы пос пілінізінеңер чоохтапча, я. Піс пасха кізілерге мынзының тӧӧй нимес полчатханыбысты кӧзітчебіс, я. Аннаңар мин сағынчам, пістің хоосчыларның чазының омазы, пӧзік тағларның омазы, паза улуғ суғларның омалары хооста, фольклорда, паза литературада олар мындағ, иң мындағ чарых омалар полып парчалар. Ну, кізідең пасха, я, кізіні ибірчеткен чир-чайаан алзабыс. Пу улуғ істезігліг тоғыста Нина Семёновна ідӧк кибелістерді, чоохтарды, тахпахтарды, алыптығ паза онағы нымахтарда тузаланчатхан оңдайларны кӧріп тиңнестірче. Хайди тус иртчеткен паза пространствоны піс хайди кӧрчебіс, паза позыбыстың культурабысты хайди кӧзітчеткенібіс, ол ӧӧні полтыр. Аннаңар пу ах чазылар, ах тасхыллар, олар пістің хакас чонның, паза шор чонының пу пространствоны піс хайди кӧрчеткенібісті прай палғалыстығлар. Аннаңар пістің чонның, шор чонның нимені пісті піріктірче, пістің чир-чайаанға кӧрізібісті мындағ пространство ӱс пасха чирге чарылча. Ол алтындағы чир, я, паза кӱн алтындағы чир, паза хайда ӧӧркі чайааннар чуртапчатхан, ол ӧӧркі чир, я. Пістің прай культурабыс анзынаң палғалыстығ. Піс иди пространствоны кӧрчеткенібістің. Алыптығ нымахтарда матырлар хус полып чуғыпчалар. Олар пу кізі мындағы чир ӱстӱндегі алыптарның харахтарына кӧрінмес полып парчатханнар, я. Аннаңар хаҷан ана хус омазынаң нандыра кізі омазы олар полып парчатханнаңар. Мин сағынғанда, анзы ідӧк мифологиянаң пик палғалыстығ, я. Хайди тіпчелер, мифологическое сознание, я. Паза пістің алыптығ нымахтарда андағ тустар хоосталчалар, піс аны пілчебіс, мифологическое время тіпчебіс, я. Чирі пасти пӱдірде полды, хаҷан чир ӱстӱнде кізі чуртап пастаанда, чон, я, суғлар ағып пастаанда. Аннаңар мин сағынчам, ол ідӧк шор чонның андағ эпостары пасталчатхан, хакас чонның, я, пу пространствоны хаҷан даа пу чир ӱстӱнде пірдее ниме чох полған ма, полбаан ма, анзынаңар сағысха тӱзіп, чон андағ, піди хайди чир ӱстӱнде чуртас пӱдіп одырғаннаңар пасчаңнар. Хайдағ даа кізі муңар чыллар тӧстелген ӧбекелернің культуразынаң палғалыстығ полчатханын, писательлер паза хоосчылар чахсы кӧзіт пирчелер тіп салтыр итче ол. Кӧзімге алза, Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аалда» романын алза, анда ідӧк чазыдаңар уғаа чахсы пасча, я. Ол пу грант хоостыра пасхан статьяда, мин ідӧк пасхам, Николай Георгиевич Доможаков ол чазыдаңар, чазыдағы чуртастаңар, ол аны национальный цивилизация чіли кӧзітче. Паза анзы, а ол хоосталып пастаан пістің алыптығ нымахтарыбысты, кип-чоохтарыбысты, я, кӧзімге алза, шор чонның литература тоғыстарында ноға тайға чирі, я. Пілдістіг, хасхаҷынаң чон анда чуртап, ол тайғанаң пір пол парған кізі, я. Паза оларның алыптығ нымахтарында ідӧк прай ол тайға чирінең палғалыстығ. Мындағ істезіглерні иртірер ӱчӱн наука тоғынҷызына аймах чорыхтарға чӧріп, нинҷе-нинҷе чоннаң чоохтазарға килісче. Кинделерде ле хасхыланып, кабинетте ле одырза, мӱн сығар полбас. Пу чыл мин пу грант хоостыра Якутиязар улуғ конференцияда аралазарға хығыртығы килген. Анда Саха-Якутия Республиканың правительствозы, я, паза Амосовтың адынаң университет ЮНЕСКО-наң хада улуғ конференция иртіргеннер, я. Анда нимезі чапсых полған, ЮНЕСКО-ның генеральный директоры Ирина Бокова пістің ол конференцияда хада араласхан. Уғаа тузалығ поларҷых, мин сағынчам, пу саха чонның хада конференцияда пістің сала кӧп кізі араласхан полза, анда ӱгредігліг тоғыс кӧрерге чарир полған, я. Хайди аймах пасха проекттерні олар ЮНЕСКО хайраллирына киріп алчатханнарында. Саха чирінде ирткен чыылығдаңар Нина Семёновна кӧп чапсых ниме чоохтапча. Пасха хазналардаң килген паза Россиядағы учёныйларнаң тіл алызып, істезігліг тоғыстары хоостыра сағыстарынаң ӱлезер оңдай тапхан. Наа хада пірге тоғынар пӧгіннер алылған. Телекей чоннарның эпостары конференциянаң хада нымахчы хайҷыларның фестивалі ирткен. Андар Хакасиядаң пу хумартхы тастарны чайаан ус, «Ӱлгер» ӧменің устағҷызы Вячеслав Кученов чӧрген. Ол алыптығ нымах салған. Аймах чоннарның нымахты ысчатхан оңдайлары чапсытхан тіп ӱлесче наука тоғынҷызы. Хайҷыларның аймах пасха чонның позының эпостарын толдырғанын истерге киліскен, я. Аннаңар анда уғаа хайхастығ ниме піске кӧрерге киліскен ідӧк, я. Піс ідӧк уғаа хайхаабыс Тибеттең килген хайҷылар, хайди оларның хайҷы-прорицатель, оларның пасха-пасха ідӧк, я, хайҷылар пар, оларның килген хайҷы-прорицатель, хайзы кӧріндістең кӧрініп толдырча. Ол аннаңар анзын олаңай даа чон хайхаан анзын, наука тоғынҷылары, я. Паза уғаа кӧп кізее чапсых полған киргиз чонның Манасты толдырчатхан истерінде, я. Калмыктарның Джангарын, буряттарның Гэсэрін, я. Китайдаң, Хыдат чирінең килгеннер Гэсар эпос толдырғаннар. Мында буряттарның Гэсэр, а оларның Гэсар. Аннаңар паза наука саринаң докладтар полған Гэсэр хоостыра, паза Гэсар хоостыра. Конференцияның салтарында ідӧк учёныйлар хада пірге тоғынар пӧгін алғаннар. ЮНЕСКО-ның кӧнізінең хайди тоғыннарында анда пӧгіннер турғызылчалар. Хайди мының мындары пістің эпосты хайраллирынаңар, я. Паза чоохтирға кирек, пістің республикада ол иділче, ікінҷі бе, ӱзінҷі бе чылы, я, тоғыс парча анзынаңар. Че ол пір ле кізінің тоғызы нимес, анзын кӧзідімге алза, хайди олонхоны олар анда шедевр идіп полғаннар, я, ЮНЕСКО-ның хайраллалчатхан. Анда тоғынғаннар олар 16 чыл. Олар тоғынтырлар 16 чыл, прай учёныйлар, филологтар, культура тоғынҷылары, паза чонның сағызын олар пічікті, олар тіпче 1000 азыра пічік килген чонның. Олар аны, ол пічіктерні кӧр, ноға оларға кирек анзын хайраллирға, я, прай чон сағызын, чоннаң хада тоғынғаннар. Паза пілдістіг ол чон культуразы, я, чон итчеткен ниме. Аннаңар мин сағынчам, піске ол чолны ідӧк хайди даа кӧріп, я, пасха чоннарның опыттарын кӧріп, чоннаң хада пірге тоғынарға кирек. Паза пір чорых Тағлығ Алтайзар полған. Тағлығ Алтайда идӧк тиксі Россияның паза пасха хазналарның учёныйлар чыылысханнар конференцияға, Суразаковтың адынаң Алтаистика институдының 65 чазына чарыдылған полған, паза Михаил Васильевич Чевалковтың, ол пастағы, алтай чонның пастағы писателі, ағаа 200 час толды, я. Анда Чевалковха чарыдылған симпозиум ирткен, я, паза наука конференциязы полған, я. Анда идӧк мин пу грант хоостыра араласхам, позымның докладымны пу грант темазы хоостыра пӱдіргем, я. Анда хайди тахпахты хакас чонның ибіркі чир-чайаанға кӧрізі кӧзіділчеткен, андағ доклад полған минің, я. Пленарный доклад полған минің. Паза чоохтирға кирек, пу конференцияда идӧк хайдағ тузалығ нимелер полчатханын, я. Идӧк пістің аймах пасха чирдең килген учёныйларның сағыстарының ӱлӱзері, я. Паза мыннаң мындар хайдағ-да хада идер проекттерні ӱзӱрері. Учёныйларның пу паза пасха істезігліг тоғыстары олаңай чуртаста че хайдағ туза ағылчатхан полар? Ӧӧнінде піс тіпчебіс, культура нимедір ол, тіл ол культура, я. Пістің литературабыс ол культура, фольклор, прай сарыннарыбыс, кӧглерібіс, я. Пу ӧбекелерібіс артысхан пістің тархын мында, ол прай культура, я. Че чонның сағынчатхан оңдайы ол идӧк культура. Чӱзер чыллар пӱтчеткен сағыс, мин чоохтапчам мында чайаачы сағыстаңар, я. Ол идӧк культура. Аннаңар пу пістің прай істезіглер, минің істезіглерім анзынаң палғалыстығлар. Піс піліп аларға кирекпіс, кемзібіс піс, я, хайдағзыбыс піс. Ноға анзын чоохтирға кирек, пу хоос омалар пастыра, мотивтер пастыра, анзын кӧріп аларға чарир. Хайди піс пу ибіркі чир-чайаанны кӧрчеткенібіссе, анзы идӧк аннаңар чоохтапча. Пістің сағынчатхан оңдайыбыстаңар. Анаң пістің позыбыстың сағынчатхан оңдайыбысты пасха чонның сағынчатхан оңдайынаң тиңнестірерге кирек. Пістің істезіглерібістің хайдағ-да салтарларының сари, ол пістің чиит тӧлге анзын читірер, я. А хайди піс аны читірчебіс, ол учебниктер пастыра. Учебниктер паза аймах пасха методика саринаң мында пазылған тоғыстарны студенттерге, пістің хакас кафедразының студенттеріне, паза школада ӱгренчеткен ӱгренҷілерге. Науканаң полғаны ла айғас полбас. Мында алғым кӧрістіг, тирең, махачы сағыстығ, тӧдір пазынмас хылыхтығ поларға паза тіспен тоғынарға кирек. Ол чолға кӧніктірген кізілерні улуғ алғыснаң сағысха киріп, иң пастап наука устағҷызын, филология наукаларының докторын Виктория Алексеевна Карамашеваны адапча. Сағамғы туста Нина Майнагашева ӱгретчілері ок чіли позы ӱгретчі полча. Пістің Хакас хазна университедінде хакас кафедразында мағаа тоғынарға килісче чиит улуснаң, я. Анзы, мин сағынчам, идӧк уғаа чапсых тоғыс полған, мин сағынчам, істезігҷінің, я. Хайдағ-да позыңның наука саринаң хайдағ-да тап алған нимелернең конференцияда ла ӱлеспинчезің, я, наука тоғынҷыларының аразында. Идӧк анзын уғаа чапсых пістің чииттерге читірерінде, мин сағынчам, я. Хайди олар аннаңар ниме сағынчатханнарын, я, паза оларға хайдағ-да наа нимелер азарында, паза оларға читірерінде. Хай пірее тустарда піс маңнанза студенттернің Катанов хығырығларына докладтар, паза улуғ нимес істезігліг тоғыстар идер тоғызыбыс пістің идӧк пар полча. Паза ноға анзы кирек пілдістіг, пістің чииттерні пӱӱнгі кӱнде піс тимнебезібіс, я, пістің наукада таңда тоғынҷаң кізі чох полар. Кӧнінде оларны кӧніктір саларға кирек, чоохтирға кирек, нимедір ол наука, хайди наукада тоғынарға кирек, я. Тіпчелер мындағ, ӧӧнінде орыс тілінең чоохтаза, научный этикет пар, андағ оңнағ, я. Нимедір ол андағ научный этикет, анзын, мин сағынчам, анзын кізее чииттең ала пирерге кирек. Хайди кізіні арығ кип-азах ал чӧрерге кічігдең ала ӱгретче же, и вот наукада андағ поларға кирек. Научный этикет ол хаҷан син позыңның тоғыстарыңда пасха кізінің тоғыстарын кізіні адабин, тузаланминчазың аның сағыстарынаң. Пӱӱнгі кӱнде піс пілчебіс, тиксі Россияда пістің наука академиязында улуғ кӱрезіг парча, я, ол чой наука тоғыстарының, я. Аннаңар пістің синде кӧрзе, анзы ідӧк тоғасча. Аннаңар мин сағынчам, анзын хайди-да піс иртіс парыбызарға кирекпіс, я. И чииттерні наукада сын істезігҷе чіли тоғынарға ӱгредерге кирекпіс, я. Ӧӧнінде наука тоғызында пілдістіг, пір ле дисциплинаның пілістер полбасха кирек кізінің, я. Аймах пасха мындағ чағын дисциплиналардаң пілістер поларға кирек. Чой наука тоғыстары олар тус иртсе, ундудыл парчалар, я. Аннаңар піс тиктең нимес, пӱӱнгі кӱнде прайзы, мин сағынчам, хынып паза улуғлап кӧрчебіс Николай Фёдорович Катановтың тоғыстарын, я, пістің паза поғдархапчабыс піс аның тоғыстарына, я. Наукада Николай Фёдорович Катановтың тоғынған оңдайы ӧӧн кӧстіг поларға кирек. Сын тоғынғаны, паза прай нимені читіре иткені, я. Паза анаң-мынаң пасха кізі тоғыстарын піди хаптырбин, постың кӱзіне ізенерге, я, паза кӱстенерге. Нина Майнагашева наука тоғынҷылары аразында улуғласнаң тузаланча. Анаң чӧптесчелер, аймах марығларны паалап пирерге хығырчалар. Иди Нина Семёновна сағам кӧп пірігістернің тоғызында араласча, халыхтар чуртазынаң хыйа турбинча. Ідӧк науканаң кӧні айғазарға тус тапча. Істезігліг тоғыстарының салтарларынаң пасхаларынаң ӱлесче паза Россиядағы тюрк тілліг учёныйларнаң, ідӧк хырғыз паза казах хазналарының наука тоғынҷыларынаң палғалыс тутча. Кӧп монографиялар, учебниктер, кӧніктірігліг тоғыстар пазарында араласча паза позы алынҷа сығарча. Газета-журналларда чӱс азыра наука статьяларын сығарған, піске дее кӧзідіглер тимнирінде полысча. Пу прай тоғысты Нина Семёновна Майнагашева наука кирее пирт салған сылтаанда паза хакас культуразын, литературазын кӧдірер, тарадар сағыснаң итче.